জৰালে লাইখা বেবা মুকুমু কথমা চাখা nong ro bisoron mela salbesini bagi mela sensa jagi tong khan theke mela kai tabu iko khanan chimi changnai khana belsosti khanan chimi ra 7 tarik chimi ke 11 tarik jora 11 tarik chhe pai ni ja tin pas tin tulai je nong ro boli dam besugo soline dam besini theke boli engke chengoro sara 11 tan chimi soyo delhi no kai sara 11 tan chimi ko melan dino ba tinta jora ko mai ja erpor ke anya buk ko mai na buk kai buk bahino tinta jora ko nasi melan dino যেমন এরম দিন হয় তো তিন পাই থাকাটা dari sara ertan chimi no layo kai ko pasta extra ro pai salbesuk tong mela 5 din el kami ni bor ro phek dang mani be gadal ja bong no bende hakai bujogoi bende hakai line of fetu mai na sung kai to tab to bike ro gone doi rok saluk layo abo ke belai sing tong ha jemon tabu di trak sana rok obrono bucung man keng ke sung bong no rifrigo teman jagya oba hai rok tong sini borok bisir bak tabu amti no bisir bak uljak tong ka obon bagin no joto borok no kisa aku kagyang kai tema ani besar tema bunyi busa jisin panung pun borno sung je kuno ni pesan panabo na ka borno sung ko makai nei borno sung sason makai nei da a jago sason khai thang ni ani besar nung da sason bai khai abdi jemon hunya tei jotono sojui da khai khai ke se abro no ke sung noni bekak te ke kefek mani chawi mela ta phaitu sibule sila to mela to sungom kaham sinmo to mela mane na milan stol orto joto ongsni borong phayo nini thurubo phayo kristano phayo ha kai joto dormo khairong phayo ro ibu ব্যবসা বাণিজ্য খাইও ও কেনে om tei sini biata non taklai nyom mela ni noro mane lukurong ta mo kok kesan ta mo message tong layo sini to ko besar mung to iko kenan chimi mela jotono phaitun omo to mela ba jotono ko mala layo milon stall o jaga phakyang kai borok ni bakha poriskar ni apan se phakyang kai anando ma tong thogo oba haike jotono phaitun kaham grung phaimani kaham khung thangpon sung oba haike sung manobo sung dobo sano je kuno borok je mela phaini rok যেমন গাড়ি বে ফাইনাই বাইক বে ফাইনাই বরবর লামা থাঙ্গুর কোনো ঘটনা ঘটিয়াতে নগ কাং সহিতুন হিংসু taklai da bise dukan baku na seman dukan seman porte uthanai kati aguno po bangkha resung to pasar dui barba mela taklai boi ko motamuti bang tang bai tabu kai mian chimi phaibe kya mani phanai ro baksa tini je nong ni committee ni theke kuno guideline nok to tong guideline to tongo sung guideline kai sung bor to sawo horni nota kan dukan poto makhaibe nai ha pungni simi suru khai yang kai karon abo hopung tongbo borok abo tai pai playa kai abo ni bagin sung nota jorat dukan tongnai nota pore ke joto bodong nai borok thunani chanani somoi nango joto ma thangbai ne e pore tai ni no ahai sing dukan tongnai ne sinimo ani bung kai orun de poma ang o mela komtin sere je nong ni mela committee hoite kuno guideline nok to tongo guideline to bangman tongo sinra mela committee totally tongo 32 jona hai tongo 32 jona bising jotono janja samung bagjak abo sing jai jai kini joto chini mela committee sing jai jai kai palanya bagai sing borokno samung jani ja bagiri jak taugo sing chini samung khai tongo baksa karen singi tongo tai baksa panel sing tongo baksa ba janja samung joton tab khai tongo khanan chimi sino mela naika lukurong tam koina musu tam kesana musu
lukurong to agibo lukurok leke kadung kazakanya hamjagin no melaro phai tongo takalai bo hanya hai phainai tai abono lukurong no sanamo sungma ka haisi jotono kaham gerenggai mela phai tong tai thana purbo kaham gerenggai thangtong tai baksa banuk jago hol puthorogo baksa lagi gari speed chalugo thana purbo tai sumuk khanai tongo lama rogo adang madang thangma jaga rogo ai kisa hasa logo 1 kilometer 2 kilometer thangman pore lama rogo accident ngai thima rogo nujak tongo takalai amtir hoi ingya karoi abono kasuna bagani sing takalai tebo strong kai sinemela komite tesa tebo borok kai 10 jona hai total diu khai kya tai sing horni deuti no buseng hori ta phungni 9ta phungni 6tan simi honi 9ta jorakan sinemela bodor khai jangnai tamlemba bisi horka tongakai saya lekai sinoro tekjane maniro nungi baksa gari sal khai baksa lamar ko le osubida ntago awon bagin cheng taklai te 10 jona hai borok niu khai kya katal khai kya taklai sini committee tebo krak tebo jaijina sing kaham gai choli thanan bagin cheng sak thari dong o mela ro busro borok bang sino mela to borok prai abo bang 25-30 হাজার hai borok phai dino থানায় মেলার হব নরন লুকিত না লামার হব বুঝু গাড়ি বিরিং আর গাড়ি নো जों যাই যাই কে রহনা সে প্রায় না আড়াই 3 ঘন্টা হাইনো আর গাড়ি নো जों রহবাইনা সে তো লামা বিরিং থং প্রায় রাজ্যনি সিমি yang রমদের আসন তাই হে একদম গাড়ি বিট ni sinimo ani simunga aro ani mongwa jidda berma angorni mela kasya melani komite ni kasya sodisya